luhong bamatung mangani chakau bada sangada ba senfam gi chada marafu bor kaina ani na khulngak pasingda mateng pangkhre pawasi ngasi nungthil fongki ba kanglei paki maira pause dagi lokhat chavane yumban bagi punsi da khongda duna punsi lai pun semlaba matung luhong bagi thauram pangthoklaga mangani chakau bagi thauram da changada ba senfam dagi chada marafu bor kaina ani magna khulngak liba khunja volunteer singi manak ta chatuna mateng pangkhre tamjaningai amadi pungning thoganingai oiraba mateng pangbagi thabag ase Bisnupur district ki kainok thongkha maning laikai dage Soibam Rabi Chandra chahi kunmari apokpa Robindro amade Imphal East district ki Soibam laikai wangkhai khunok dogi maibam Nisita chahi kun apokpa Tobaskar na chaliba tha asigi taraga marida punsi lai punsem khe chanabi gi matungin na ngarang makhoi ani gi mangani chakau bagi numit oi khe adubu chanabi adu nathai rubadi tawdana maming tagi waina hallaman khara sel changandana mangani chakau bagi thoram pangthoki ai re Laukhaliba khongthang asigi maramde mangani chakau bagi thaurum da changada senfam sing adu dage kharadang oirabasu ima laiba ki ngamkhai da singnaragliba kuki narco terrorist singi makhuttage siba changba khangdana thawai khubak ta haptuna masa masa gi khulngagliba khulngakpa singda mateng pangba haiba aset pa wakhalona si nauna yumbal punsi da khongdaragliba Soibam Rabi Chandra amade maibam Nisita ani gi achet pa phirep ne wakhalona dugi matungin na ngarang makhoi ani amade imung manung yauna lupa lising kun amade hidak lang thaksing khulngak liba singda khusina khe tengbang khusina badu da maibam Nisita gi apokpa maibam Tobaskar na hai kuki narco terrorist singna mamang sahi gi me ahum dagi landaragli basida lamdam asigi miyoi kaya thawai thakre miyoi kaya mayum makai mai thadokhiba dagi haujik leifam leitaduna relief camp singda sangjafam lawduna leire tumpham safam khangdre khulngak libai chainaw singna tumpham safam khangdana Siba changba tungoinaram lagu kuki singalan thengnare maram aduna makhoi gi damak aikhoi khudingmak na mateng pangpham thoi hai khe